Hello, Dok. Oh, hello, balong. Imawa ka kayat ko na damagan anya manan dagiti rumbeng aramida ka. Tapos ti kasta ket maagasan dito almoranas ko. Kana man narita man kilikilim ang nangis-ngisit ti iman mo kanya. Ay tamak gayam almoranas mo wala. Ulitek ada gaji imbawal ko idi kanya. Ulitek nga ibinsa-binsa dagiti rumbeng likam amakan. Kinunak ide likam akanan dagiti nagasa. Tas iti sili. Wendo linik-likat amin dagitan. Dagiti rekado, lasona, paminta, laya, bawang, linda dumapay. Wendo nilik-likat amin dagitan. Ken bawal kang uminom iti arak. Ken uminom ka man ti arak. Haan mo naalunusan ti punutan. Liniklikam dagitan, ngapalpaliklikak kanyang balaw. Wendo liniklikat amin dagitan. Kung ayo ide nasamay di sininglag alana. Nung naibos ko di sa mabutilya nga yung pula-pula gid ti karet ka. At dapay laeng di kaslatangan ti ima nga almoranas ka. Ket anya nga iti rumbeng nga ramay dagtam ti kasna mamimpinsan na mapukaw dito nga almoranas. No saan nasamay dayay lana asininglag. I-recommend at kanya mga obraan kat iraman mo di sabsabot asinlagan. Kat no din tupay na imbag dahil tang almoranas mo. Dahito yan ti rumbeng aliklikam. Dahito yan ti ultimatum nga agas ang mabalinto nga i-recommend na kanya. Liklikam on iti tumakay. Nya. Tapno iti kasta ket agimbag dahil takas latangan ti ima nga almoranas di taubot mo. Nawata. Di peke na ostila on, di na oras.